Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, saya sangat berterima kasih kepada teman-teman karena telah mau menonton video ini, memilih video ini untuk ditonton. Semoga kita selalu diberi kesehatan, semoga kita selalu dimurahkan rezeki, amin. Baik teman-teman sekalian, kali ini saya akan membahas ataupun memberikan sebuah tips bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak. Nah, bahan ini adalah bahan herbal dan juga pastinya tanpa efek samping. Jadi bagi teman-teman yang pernah ataupun sekarang mengalami batuk berdahak dan juga mungkin suatu saat semoga aja tidak terkena atau sakit batuk berdahak, maka solusinya adalah dengan cara herbal yang satu ini, karena memang cara ini sangat ampuh, sangat mampu membantu mengencerkan dahak dan membantu untuk mengeluarkan dahak. Nah, bagaimana caranya ataupun apa bahannya? Yaitu kita cukup menyediakan kencur seukuran jari kelingking orang dewasa. Nah, seukuran ini cukup sekecil ini mampu menyembuhkan atau mampu membantu mengobati batuk berdahak. Nah, bagaimana caranya? Teman-teman cukup mudah melakukannya. Teman-teman cukup mengambil seukuran ini, kita kupas bersih, kita cuci bersih, kemudian kita potong-potong kecil-kecil. Bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini, bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Dengan begitu teman-teman membantu channel ini untuk terus berkembang dan terus bersemangat untuk memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan, terutamanya pengobatan dengan bahan herbal. Teman-teman juga bisa like video ini jika dianggap bagus, dan juga bisa men-share video ini bagi teman-teman yang lain, mungkin ada yang membutuhkan info ini, dan bisa juga komen ataupun memberi kritik, saran ataupun masukan di channel ini. Nah, baik teman-teman, setelah kita potong-potong kecil seperti ini, kemudian kita rebus kencur ini dengan 1 gelas air atau seukuran 200 ml. Jadi kita rebus terlebih dahulu. Setelah kita rebus atau kita didihkan dengan air panas kurang lebih 3-4 menit, yang awalnya 1 gelas menggunakan 1 gelas hingga tersisa setengah gelas. Nah, kita diamkan air ini, air rebusan dari kencur ini kita diamkan sampai dingin. Setelah dingin barulah dikonsumsi. Nah, saya harap teman-teman bisa rutin meminum ini 1 hari 1 kali. Jadi waktunya terserah teman-teman, intinya 1 hari 1 kali. Insya Allah dengan cepat batuk berdahak bisa cepat disembuhkan.
Mungkin itu saja dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.